Бу киһи эбиппин диэн өйдүөхпүттэн көстүбэт эйгэлэри көрөөччүбүн. Чэ, 4-5 инхаастаан буолуох кып-кырабын. Ороммор ойо биэрдим. Олоробун уонна киһи эбиппин димин дии-дии ытаа-да Онтон санаабытым мин аан дойдуга ананар эбиппин, бэйэм олохпор буолбатах. Үгүс дьоннор миигин таах ыдьааран бардын көрө сылдьарыйын диэн ыллыса. Сорох дьоннор миигиттэн наһаа толлоллор. Бастаан хас үрэр ыты кытта эмиэ үрсэр этим тэбистэҥҥэ. Онтон кэлин тириим халыҥаан, олохтон аадыйбат буолбут. Мария дорообо. Дорообо. Баһаас бэйэҕин билиһиннэр, хантан инчаҕыный, тугунан дьарыктанаҕыный билиһин. Мин аатым аатым суолум Кононова Мариса Дмитриевна диэн толору аатым. Урут буоллаҕына атын ааттаах этим. Үксүлэрэ билэллэр, биир дойдулаахтарым. Төрдүм буоллаҕына Үөһээ Бүлүү. Ороһу нэһилиэгэр улааппытым, Харбалаах нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Ийэм аҕам онно олороллор. Эбэлээх эһээбэр Ороһуга иитиллибитим. Кинилэр тон билигин орто дойдуга суохтар. Эбээм Маайа диэн ааттаах этэ, эһэм Баһылай, хос аата Хоноһо. Абааһыттан куоттаран Хоноһо диэн ааттаабыттар этэ дьонноро. Дойдубун оттон наһаа күндүтүк саныыбын. Сылын ахсын оттон хас да сыл буола-буола, иккилии-үстүү сыл буола-буола барабын. Дьэ бу оскуолаҕын эмиэ Ороһуга бүтэрдэҕин дии, ол кэнтэн ханна үөрэммиккиний, туох идэлээххиний? Аха, оскуолабын Ороһуга бүтэрэн баран Дьокуускайга кэлэн юридическайга туттарса сатаабытым. Онно баҕа санаам 13 сааспар бэйэбэр андаҕар биэрбитим юрист буолабын диэн. Онтукпун толороору кэлбитим. Кыайан киирбэтэҕим. ЕГУга ол хаҕана 2 сылларга. Оннук кыайан киирбэххэбин тон хомойон бараммын дьиҥинэн туохха киирбитим ээ ювелирнайга. Ювелир убайдаах этибит. Билигин кини хомойуох иһин орто дойдуга суох. Кини ювелирнай дьыала наһаа туһала, ну, наһаа наадалаах, туһалаах. Эн сатаан уруһуйдуугун, айар-тутар дьоҕурдааххын диэн миигин хайдах эрэ маннык таба көрөн киир диэн кэлэрбитэ. Онтон Отчимым кэлбитигэр хайда эрэ кинини көрөн бараммын дойдубун ахтаммын ытааммын басан хаалбытым. Инньэ гынан Дьокуускайга үөрэнэ хаалбатаҕым. Дойдубар тиийэммин үлэлээбитим кулуупка. Онтон дьэ ол кэнниттэн онтон эһиилигэр Бүлүүгэ педколледжка үөрэнэ киирбитим культурология салаатыгар. Саха төрүт культуратын үөрэтээһиҥҥэ. Эбээлээх эһээм Учуутал идэтин баһылаа диэн күн аайы этэллэр этэ. Аһаа, тоҕо тоол туохха киирбэтиҥ иин диэнтэн мөҕүллүбүтүм. Эбэлээх эһээбиттэн мөҕүллэн, ол үөрэххэр тоҕо хаалбатыҥ диэн Дьокуускайга. Ону мин дойдубун ахтарым бэт диэммин ытааммын ол. Бастакы үлэм инньэ гынан дойдубар Ороһуга техработник, ол аата Муоста уһуйааччынан үлэлээбитим. Кып-кыра хамнас уонна онтон ханнык баҕарар үлэ убаастанар. Онон мин ол үлэбин сирбэт этим, үөрэ-көтө үлэлээччибин. Чаһаамый астынарым диэн буоллаҕына махтанарым ол саҕана библиотекаҕа библиотекарынан үлэлээбит дьахтар кини көмөлөспүтэ миэхэ эһиил үөрэххэ киирэргэр дэлби кинигэтэ аах, дэлби бэлэмнэн диэн миигин агитациялаан библиотека иһигэр иһирдьэ полкалар быыстарыгар остуол тэрийбитэ миигин дьарыктаннын диэн. Уонна дьэ онно муостабын сууйан бүтэн бараммын о хараҥа хоско хараҥа полкалар быыстарыгар киирэн остуолбар олорон эрэ халыҥ энциклопедиялары ааҕар этим. Суруна-суруна конспектаны конспектаны. Оннук гынан бэлэмнэнэммин Бүлүүгэ экзаменнарбын барытын биэскэ туттарбытым. Оттон барытын да буолбатартан үксүн киирэр экзаменнэри. Очо үөһэ Бүлүүттэн Бүлүүгэ кэллэҕин иһин чугас буоллаҕа дии улууска. Аһа, дойдубуттан чугас буолан миэхэ тан дьоммор кэлэ-бара сылдьарга наһаа үчүгэй этэ. Суолга таҕыстым даҕаны массыына тутан элээрэ турабын. Дьиэбэр кэлэбин, дьоммун ахтабын, хайыыбын, дойдубун ахтабын буоллаа дии. Ол оннук дьэ Бүлүүгэ педколледжка үөрэнэн үс сылтан ордук дьэ үс сыл үөрэнэн кыһыл дипломунан бүтэрбитим. Туйгуннук үөрэнэр этим. Оҕо сааскыттан быһатырдан кэпсиэххэ, эбэлээх эһэҕэр итиллибитим диэтин дии, чол кырдьаҕас дьоннор ииппит оҕолоро буллаҕын дии. Туох бүлүүр дьарыктаах этигиний, хайдах ааспытай ол сайынын оҕо сааһым? Оҕо сааһым наһаа наһаа олох эриэккэс, хатыламмат, биллэн турар дьикти этэ. Аан бастааҥыттан олох бу киһи эбиппин диэн өйдүөхпүттэн көстүбэт эйгэлэри көрөөччүбүн. Киһи хараҕар мээнэ көстүбэт эттиктэриҥин. Ону эбээбэр кэпсээтэхпинэ эбээм бастаан хаҥарбат этэ. Онтон ээ иин диир этэ. Онтон улаатан бараммын 15 саастаахпар ол эбээм туох да диэбэтин иһин буолуо, атын дьоннор эмиэ оннук көрөллөрө буолуо иҥин диэн аахайбат этим. Туох эрэ оннук дьиктилээх тутуохтуу диэн өйдөбүл суох этэ. Онтон улаатан бараммын эбээбэр кэпсээ да кэпсээ буолбуппар эбээм кыыһырбыта уонна олох атын дьоҥҥо туора дьоҥҥо кэпсээмэ диэбитэ. Уонна таайым туһунан кэпсээбитэ. Орто дойдуттан эмиэ анараа дойдулаабыт таайдаахпын. Ийэм быраата. Кини буоллаҕына оҕо эрдэҕиттэн эмиэ дьиктилэрдээх эбит. Ойуурга баран хонон кэлэр, хайыыр, оту-маһы кытта кэпсэтэр. Чэ хайдах эрэ дьонтон, киһиттэн ураты киһи этэ диэбитэ. Ону дьоннор өйдөөбөтөхтөр. Сэбиэскэй былаас саҕана таҥара абааһы айыы диэн суох диэн өйдөбүлгэ олорор буоллаа дии уопсастыба. Дьон-сэргэ кинини кыайан ылыммаккалар, утараннар Акаары Вася диэн ааттаабыттар этэ. Дьон тыла диэн сүрдээх туох күүстээх уолҕамдьы киһини ханна баҕарар тириэрдиэн сөп куһаҕаҥҥа үксүн. Аныгылыы эттэххэ захейтили хейт ыйа-ыйа күлүү гыналлар ин диэн буоллаа дии дэриэбинэ иһигэр. Онтон сылтаан ол уол ис туруга барыта алдьанан да бу сэттэ уонус аҕыс уонус сыллардаахха араас улугуруу кэмэ диэххэ дуу чэ бандитизм, преступность, оттон сокуону кэһиилэр иҥин баалла булла дьэ араас туохтар. Ол оннукка хайдаара киирэн сокуону кэһэн, хаайыыга киирэн хайаан, дьону кытта кыайан тапсыбат буолан, охсуһан, этиһэн утары бардаа дии, уопсастыбаны утары, дьону утары. Онто ылан ол хаайан бараннар онтон кэлин Казахстаҥҥа ыыппыттар этэ, ол Казахстантан төннүбэтэҕэ. Ону эбээм өйүгэр илдьэ сылдьар буоллаҕа дии. Ис кутугар, сүрэҕигэр баас оҥостон илдьэ сылдьар уонна эппитэ эйигин эмиэ оннук гыныахтара диэн. Эйигин эмиэ оннук гыныахтара, эн олоҕун алдьаныаҕа, онон мээнэ кэпсии хайыы дьима диэн. Олох буобаҥ эбиспитэ. Онтон мин биири өйдөөбүтүм. Ол аата киһи барыта оннук көрөр-истэр буолбатах эбит. Ол аата бэйэбэр аһыллыы, арыллыы оҥордоом дии. Нууччалыы эттэххэ открытие. Аа, мин тоҕо эрэ ураталаах эбиппин дии диэн. Онтон санаан кэлбитим, өссө арыый улаатан баран биирдэ өйдөөн кэлбитим. Түүн ортото ойон турбуппун өйдүүбүн, кыра оҕобун бу. Чэ, түөрт-биэс иин хаастаан буолуо кып-кырабын. Ороммор ойо биэрдим. Олоробун уонна киһи эбиппин димин дии-дии ытаа да ытаа. Тоҕо миигин киһи гынныгыт? Тоҕо миигин албыннаатыгыт? Тоҕо мин бу орто дойдуга кэллим эмиэ диэбит курдук уйа-хайа оһоҕутааппын өйдүүбүн түүн, түүн ортото. Ол ким эрэ этитэр курдук эбит буоллаҕына? Ол онтон ыла мин киһи эбиппин диэн уже өйдүүбүн. Ол аата уһуктан кэлбитим. Бу орто дойдуга уһуктан кэлбитим уонна ытаа да ытаа. Мин маннык Тоҕо эмиэ миигин манна эмиэ диэбит курдук миигин албыннаабыккыт мин туора атын буолуохтааҕым дуу туох дуу билигин даҕаны билбэппин ону туоҕун албыннаппыт киһи курдук ытаабытым уонна били туох накаастабыл курдук чэ хайдах онно ээ сөп чэ диэн били оннук Уонна онтон ыла хайда эрэ ол туох киирэн кэлэр маннык оннук хомолто санаа киирэн кэлэр нууччалыы эттэххэ обида миигин албыннаабыккыппыт диэн диэбит курдук кимиэхэ эрэ үөһээ үөһээҥилэргэ кимиэхэ эрэ үөһээ олох күүстээх иччилэргэ айыыларга таҥараҕа хомолтобун куруук этэр курдукпун. Онтон дугу били билигин аныгы кэмҥэ психологка бараҥын быһаартарын индиэчилэр дии оннук хайдара хайаан көрбүтүҥ дуу холонон көрбүтүҥ дуу Оо, мин ол ону туох туох эрэ ол иэҥ-дьааҥ куһаҕан туох санаа курдук ылыммаппын. Ол мин ис турукпар олорор, ону кытта мин бу олоҕу олоробун. Ол ону мин хайдах да суох гыммаппын, хайдах да уларыппаппын. Мин оннук төрөөбүппүн. Ол ону туппутунан, ол мээнэҕэ ол санаа кэлбэтэх буолуохтаах, ол аата чахчы атын олох баар, атын эйгэ баар, оҕо эрдэхпиттэн ону өйдөөбүппүн, билбиппин ис турукпунан. Уонна ол эппиэтэ, ол хоруйа сааһырдахпына өссө кэлиэ дии саныыбын. Билигин куруук ону саныыбын, санаан кэлэбин уонна ыйытабын. Тоҕо? Тоҕо оннук буолбуппунуй? Тоҕо оннук киирэрий? Киһи хас биирдии киһи бэйэтин иһигэр ыйытыктардаах буолуохтаах, оннук баар буолуон наада. А так оччоҕуна ол ата эрдэ олоро сылдьыбыт эбиккин курдук хайдах маннык өйдөбүл баар да? Олох олох хаһан даҕаны бүппэт. Холобура киһи чэ итинтэн сиэттэрэн эттэххэ, арый хайда эрэ ыраах бараалыып быһылаах. Итинтэн сиэттэрэн чэ кылгастык эттэххэ, биһиги көхсүбүтүттэн тэһииннээх күн дьоно буолабыт. Ол аата биһиги орто дойдуга кылгас кэмҥэ олох олоруутун олоҕу толоро кэлэбит. Ол аата биһиги манна кыл мүччү түгэҥҥэ кэлэбит, дьиҥнээх олохпут ат эһиргэ баар. Күн дойдутугар холобура. Ат эһиргэ. Онно маннык эттик иҥин суох. Биһиги эрдэттэн сырдык куттарбыт, кут буолабыт. Онтон сиргэ кэллэхпитинэ сүрдэнэбит. Ол иһин кут-сүр өйдөбүлэ баар. Ол туһунан мин үөрэх оҥоруохтаахпын. Ол гынан баран ол туһунан этэрим эрдэ. Сэпитэ чоҕун олох кыра эрдэххиттэн ол биэс сааскыттан да, онно уже подросток обурга сааскар кэллэҕэ дии өйдөбүл онтон ылда дьэ бу сайдан биир билиҥҥээҥи диэри баар була эйигин олоҕун аргыһа олоххор хайдах дьайарый үчүгэй дуу ту уже үөрэнэн хааллаҕын дии эбэтэр туора куһаҕан өрүттээх дуу ну куһаҕан диэн бото уустук Уустук өрүтэ элбэх. Мин соҕотох сылдьарбын ордоробун. Хаста даҕаны чугас дьоннорбун кытта алтыһан, бииргэ олорон да, холобура кэргэн тахсан, хайаан, оҕо төрөтөн, онно олордоом дии. Кэрдиис кэмҥэ эдэр сааспар игин. Ол гынан баран астыныы суох этэ. Бу мин олох ситэри толору дьоллоохпун. Бу орто дойдуга кэлбит аналбын чахчы бүтүннүү толордум, толоро сылдьабын диэн толкуй санаа киирбэт этэ. Астыныы суох. Эмиэ да үчүгэй, эмиэ да быһаҕас. Онтон санаабытым мин аан дойдуга ананар эбиппин, бэйэм олохпор буолбатах. Билигин буоллаҕына бу дьону кытта алтыһарым, үлэлиирим миэхэ тус олохпор чахчы харгыстары оҥорор. Доҕотторбун, атастарбын консультациялаан барыахпын сөп. Эбэтэр дьиҥнээх доҕор-атас диэн суох миэхэ. Үксүлэрэ, чэ бары, бары диэбэппин, биллэн турар, сорохто өһүргэниэхтэрэ баҕар маны көрөммөөн. Үксүлэрэ бэйэлэрин тустарыгар мин аттыбар сылдьаллар. Миигиттэн тугу эрэ бэйэлэрин тустарынан истээри, сүбэ ылаары, туһаныы курдук. Ону буоллаҕына сорохтор ото оннук сылдьалларын мин билэбин буоллаа дьэ. Ол гына хаҥарыа суохпун сөп. Эн оннук гынаары сылдьаҕын диэбэппин буоллаа дьэ. Өһүргэниэхтэрэ, сөбүлүө суохтара, баран тыл тарҕата сылдьыахтарын сөп. Бу дьахтар куһаҕан быдьар тыллаах иин диэн холобура. Өһүргэммит киһи туохха баар тиийэн сөп. Ол иһин саҥарбаппын, билэ сылдьабын, киһилии, киһилии ону ылан көрдөххө наһаа ыарахан. Холобура, эн аттыгар биэс киһи бар да, көрдөххүнэ эн кинилэри көрөҕүн уонна кинилэр эйиэхэ наһаа үчүгэй сыһыаннаахтар. Олох маннык ээ чээн биһи барахсаммыт дии сылдьаллар. Инниэр кэнниэр түһэ сылдьаллар. Үчүгэй баай тыллары этэллэр, үөрэ-көтө сылдьаллар. Доҕордоһуу баар курдук. Онтон ханнык эрэ түгэҥҥэ сүтэн ылыахтарын сөп эбэтэр мин туохха эрэ дьиҥнээхтик долгуйдахпына дуу, уолуйдахпына, көмөҕө наадыйдахпына сүтэ аалыахтарын сөп. Элбэх киһиэхэ оннук көстүү баар дьиҥинэн. Миэхэ эрэ буолбатах. Огонама миэхэ наһаа элбэх киһи холобура кэлэн ааһар. Мин олохпор элбэх доҕоттор, атастар, араас билсии-көрсүү элбэх кэлэн ааһар. Сорох киһиэхэ аҕыйах буолуон сөп. Ол аҕыйахха холобура туһанар дьоннор баар буолуохтарын сөп. Биллэн турар, ыарыылаах. Инньэ гынан, холобура мин олох ис сүрэхтэн, ис дууһаттан, куттан-сүртэн тардыһан доҕордоһуу диэни дьэ аҕыйахта көрбүтүм. Олох ыраас доҕордоһуу диэни. Олоххо оннук баар, биллэн турар. Дьэ мин хаамай ол хомойорум диэн мин идэм, мин бу дьарыгым дьону курдары көрүү да, курдары билии чахчы харгыстары үөскэтиэн сөп. Ол хомолтолоох өттө буолар чахчы. Мариятын эн бу дьону бу көрөбүн, ити көрөбүн диэн этэҕин дии, сканныр курдук итинни улаата бу миигин, операторы көннөрү күннээх манна көрсөр дьоҥҥун көрө олороҕун да битэр оннук баҕалаах эрэ дьоннор эйиитин ситиһэллэр дуу? Мин көрүүлэниим үгүс дьоннор миигин таах ыдьааран бардын көрө сылдьарыйын диэн ыллыса. Сорох дьоннор миигиттэн наһаа толлоллор, как будто нууччалыы эттэххэ искра, молния с глаз. Харахпыттан чаҕылҕан тыга сылдьарын курдук сорохтоһон ылла. Оннук буолбатах, мин биллэн турар киһибин, киһи буолан төрөөбүтүм, дьон ортотугар олоробун. Дьону куттуу, хайыы, кэпсии оннук таныйа сылдьыбаппын. Дьон миэхэ наадыйдаҕына эрэ турукка киирэн бараммын биирдиилээн эрэ маннык нууччалыы эттэххэ тет-а-тет иккиэн эрэ олорон оннук көрдөһөн ааттаһан баран биирдэ көрөбүн. Үөһэттэн көрдөһөбүн хайаан даҕаны айыылартан, таҥараттан көрдөһөбүн. Дьэ ол кэнниттэн миэхэ көҥүл биэрдэхтэринэ сөп. Аһа, сөп диэн чэ ол тылларынан этэр буолбатахтар, мин оннук өйдөбүл кэлэр миэхэ. Аһаа диэбит курдук сөп көрүөххүн сөп диэн өйдөбүл кэлэр. Дьэ онтон аһыллан кэлэр маннык быыһы арыйар курдук. Араас хартыыҥкалар бу киһи туһунан хартыыҥкалар көстөллөр. Көҥүл көҥүл биэрдэхтэринэ диэби курдук ыллаххына дии. Онтон бу эйиэхэ көмөҕө наадыйбыт дьоҥҥо барыларыгар көмөлөһөҕүн да биирдэ эмит аккаастыаххын сөп холобура ону ханнык түгэҥҥэ эбэтэр аккаастыыр буоллаххына аккаастыаххын сөп. Аккаастыахпын сөп, өскөтүн киһи итэҕэйбэт, эрэммэт, ис туругугар күлүү гынаары олорор, эбэтэр куһаҕан майгылаах, холобура ис ис хааннарыттан куһаҕан майгылаах дьоннор бааллар. Мин дьоннору ол араарар диэн буолбатах. Чахчы оннук дьоннор бааллар. Айылҕаҕа эмиэ кыылга-сүөлгэ, окко-маска эмиэ куһаҕан от-мас баар, куһаҕан кыыл-сүөл баар. Тулалыыр эйгэҕэ куһаҕаны аҕалар. Баар оннук. Айылҕа сокуона, айылҕа сүүрээнэ буолар. Ол аата ол мин бэйэм токкуйбунан ону араара олоробун диэн буолбатах. Акаары дьоннор эмиэ бааллар. Өйдөрүгэр наһаа сайдыы барбатах дьоннор эмиэ бааллар. Ол дьоннору кытта этиһэн туһата суох. Хаһан даҕаны иннилэрин биэриэ суохтарын сөп. Уонна оннук таҥаралыыллар холобура. Олохторун муҥаан. Сорох киһи буоллаҕына оннук хоччото суох майгытынан Кини ол киһи холобура ол соччото суох майгытынан, куһаҕан майгытынан олоххо тэҥнэбил оҥорор күлүүс киһи буоллаа дьэ. Эмиэ эмиэ туһалаах бэйэтигэр туһата суох, баҕар эйгэҕэ туһата суох, ол гынан иһин биир оннук киһи наада. Дьылҕа хараҕыгар наада, тоҕо диэтэр Ол киһи дьайыытыттан ким эрэ олоҕо уларыйар. Ол киһи олоҕо уларыйбытыттан нөҥүө киһи олоҕо уларыйар. Оннук хас биирдии киһи бу орто дойдуга бэйэтэ суоллаах-иистээх, соруктаах төрүүр. Оннук дьоннорго холобура тоҕо мин оннук киһини ылбаппыный? Тоҕо диэтэр буоллаҕына куһаҕан майгылаах киһиҥ барытын таҥнары эрдэн таһаарар. Ону манна көстөр да куһаҕан майгылааҕа. Холобура, мин үтүөннэн сылдьабын буоллаа дии, мин киниэхэ үтүөнү эттэхпинэ таҥнаратын оҥоруон сөп. Холобура, сүбэлээн итини гыныма, маннык маннык аньыы, маннык оҥоруохха наада, бу өттүнэн барыахха наада диэн таҥнаратын куһаҕан өттүтүгэр барыан сөп. Ис хааныттан оннук киһи. Ол кэнниттэн өссө кэпсии саҥара сылдьыан сөп. Холобура, таҥнарытын этиэн сөп. Аһа, миигин оннук гын диэбитигэр бу мин маннык гынным, ол иһин дьэ бу буолла диэн буруйдааҕы булар. Буруйдаах, биллэн турар, мин буолан тахсыахпын сөп. Ону истэннэр үтүө дьоннор, үтүө өйдөөх дьоннор миигиттэн кэлэйиэхтэрин сөп. Бу куһаҕан эбит, ол киһини итэҕэйиэхтэрин сөп, ол киһи итэҕэтиилээхтик кэпсиэн сөп, бэйэтин майгытынан холоон, ону үтүө дьоҥҥо дьайыы таһаарыан сөп. Мин үтүө дьону харыстаан, бэйэбин харыстаан уонна ол киһи эмиэ Оччото суох суолунан барарын билэн тураммын холобура аккаастыахпын сөп. Тоҕо диэтэр майгыта оннукка тарда турар. Эрдэттэн ону көрөҕүн уонна аккаастыыбын. Аһаа, эрдэттэн ону көрөбүн, билэбин уонна аккаастыыбын. Суох мин эйигин ылбаппын диибин. Эн оччоҕуна билигин уопсайынан туох диэҥҥин дии, экстрасенс диэх хоһуйда өссө психологтыыгын да, уйулҕа үлэһитэҕин, өссө предприниматель гын дии. Интэн ордук ханнык дьарыккын маннык чорботон, дьону кытта билсэргэрин холобур киммин дэнэҕиний? Мин дьону кытта билсэрбэр ыарахаттары көрө хайыыбын көрсөбүн. Тоҕо диэтэр буоллаҕына наһаа элбэх соруктаахпын, наһаа элбэх суоллаахпын. Ол иһин биир тылынан хайдах да санаан эппэппин. Түгэнинэн көрөн этэбин. Холобура, урбаанньыттар истэригэр туох эрэ бырааһынньыкка, мероприятиеҕа эн кэллэхпинэ то урбаанньыппын диибин. Предпринимательбын диибин. Онтон итэҕэли кытта сыһыаннаах көрсүһүүлэргэ туох эрэ оннук суолталаах хайдах диэххэ сөбүй чараас эйгэни кытта суолталаах эҥин бырааһынньыктарга дуу көрсүһүүлэргэ дуу кэллэхпинэ биллэн турар мин көрбүөччүбүн диибин. Онтон араас туох диэххэ сөбүй профессиональнай көрсүһүүлэргэ да холобура Чэ ол туох наһаа чаастатык көстүү буолбатах. Психологпын диэхпин сөп, юристпын диэхпин сөп, тоҕо диэтэр мин юридическай үөрэхтээхпин. Кэлин ол 13 саастаахпар биэрбит андаҕарбын толороммун юрист идэтин бүтэрбитим үрдүк үөрэҕи. Иннинэн икки дипломнаахпын. Үһүс дипломум психолог киэнэ. Психология наука буолар. Наука эмиэ миэхэ чугас. Мин науканы оҕордохпуттан интэриэһиргиибин. Ол иһин ол научный үлэлээхпин. Ол научный үлэбин буоллаҕына Российская энциклопедия научных цитат кэлэрбиттэрэ. Ол научный үлэбинэн билигин студеннар холобура туһаналлар. Салгыы диссертация эҥин көмүскүөхпүн баҕарбытым. Билигин ол ону толкуйдуу сылдьабын. Баҕар кэлин ону толоруом. Санаабыппын барытын иһин биир толоробун ээ. Эбэтэр эрдэ, эбэтэр хойутуу иһин биир толоробун. Онто испэр ол баар. Барыта бу дьарыгын барыта дьону кытта алтыһар дии хайдах эрэ. Онтон бэйэҥ майгыгынан төһө маннык бу аһаҕаскыный эбэтэр дьиэҕэ олорон били интроверт, экстраверт иннинэ араараллар дьэ. Онно эн ханнык аҕыный эн дьэ? Мин оҕо эрдэхпиттэн интроверпын, тоҕо соҕотох улааппытым, бэйэм бэйэбэр. Санаам иһигэр киирэн хаалабын. Санаам иһигэр олороммун арааһы толкуйдааммын холобура бутуллуу да түгэннэрэ тахсыан сөп. Холобура бу таһынааҥы эйгэҕэ ол чаастатык көстүөн сөп. Холобура наһаа элбэҕи толкуйдаан мин бу маннык гыныахпын баҕарабын диэн баран ону оҥорбут курдук санаалар эмиэ киириэхтэрин сөп эбэтэр туох диэххэ сөбүй дьоҥҥо бэйэм санаабын наһаа хайыахпын сөп ото ол туох үлэлиир эйгэбин этэбин ити ото биллэн турар туора дьоҥҥо оннук буолбатах туора дьоҥҥоттон сыһыаным миэнэ аһаҕас дьону өһүргэтэр идэлээхпин дьон буоллаҕына наһаа аһаҕастык хайдах баарынан сүүскэ этэрбин сөбүлээбэттэр. Дьон албыннаһарын сөбүлүүр, хайдах эрэ били маннык ээ чээн барыта үчүгэй, чэ һыллыы иин диэбит курдук да. Миэнэ оннук буолбатах. Мин буоллаҕына хайдах баарынан көрөн тураммын аһаҕастык сүүскэ этэ туох да албыннаһыы иин диэн миэхэ оннук өйдөбүл суох барыта утарытынан. Маннык эттим, быһаардым. Ол кэнниттэн эргиэн баран хаалыахпын сөп. Холобура, ону маннык токкуйдуу, ыас курдук ыстыы иин сылдьыбаппын. Ону төннөн кэлэ-кэлэ ону балкыйа сылдьыбаппын. Мин биирдэ эттим, биирдэ хайаатым, оҥордум, бүттэ. Онно онно түмүктээһин оҥоруохпун сөп. Ол иһинтэн элбэх сололоох да дьоннору өһүргэтэн турабын, көннөрү да дьоннору өһүргэтэн, араас араҥа дьоннору өһүргэтэбин. Онон түгэнинэн туһанан алыгыныҥ диэхпин баарабын. Мин оннук айылҕам оннук, майгым аһаҕас. Онтон уопсайынан бу интернетка билигин ханна да буоллун социальнай сетька наһаа маннык тыл-өс олох көҥүллүк барда дии дьон төһө баҕарар үөхсэр хайҕыыр олох били туох да хааччах суох киһи тугу уруйарын уруйар киһини балтаччы үөҕүн төһө боло били туохтунна ким да онтон били буруйдаммат даҕаны диэбит курдук аны элбэх баҕайыта эйигин хайылларын мин аахпытым Сымыйанан этэр да диэхтэрин сөп. Инники хайдах сыһыаннааҕыный наадыйбаккын дуу? Бастаан хас үрэр ыты кытта эмиэ үрсэр этим тэбистэҥҥэ. Этис да этис. Наһаа кыыһыра саныыр этим. Хайдах дьоннор маннык соруйан гыналларын өйдүүбүн буолан баран иһин биир өһүргэнэр этим. Онтон кэлин тириим халыҥаан, олох да наадыйбат буолбутум. Тэ туу да хаҥардынна. Ким баҕарар туох кэннигэр олорон, саһан олорон да, биллибэт-көстүбэт аат кэннигэр саһан олорон кими баҕарар үөҕүөн сөп. Ким баҕарар. Холобура, ити албыннаһар дьоҥҥо төннөн кэллэххэ да, киитэрэй, албыннаһар, ньылаҥныы сылдьар дьоннорго тиийэн кэллэххэ, Ити дьоннор сымыйа аат оҥостон баран киирэннэр тыыннарын таһаарыахтарын сөп холобура оннук гынан мин ону өйдүүбүн өйдүүбүн тоойдор булан наһаа туттуна сылдьаллар бэйэлэринэн буолбатах мааскалаах сылдьаллар ньылаҥнааһын хайааһын хаһан баҕарар ханнык эрэ өттүнэн таххан кэлэр Һин бир ханан эрэ тахсыахтаах ол ол туох дьаат үөн инньэ гынан хаастаах дьахталлар бырастыы гыныҥ алы гыныҥ мин кими даҕаны өһүргэтиэхпин баҕарбаппын буолан баран хаастаах дьахталлартан оннук ордук элбэх тахсарын элбэхтэ көрбүтүм. Алтон, Биэһон, алтон, хеттон, та хеттон аҕыйах буоллаа дии. Дьэ биэһон, алтон саастаах дьахталлартан наһаа элбэх кырабыл истибитим, наһаа элбэх үөҕүү. Өйдүүбүн биллэн турар наһаа бириэмэ түргэнник ааһарын, сааһыран эрэллэрин өйдүүбүн. Ол гына баран сааһырбыт эрэ киһи барыта муударай, киэҥ толкуйдаах, өйдөбүллээх буолбат. Саас буоллаҕына ол ону көрдөрөр буолбатах. Ону бары өйдүүбүт. Кинилэр үчүгэй дьарыктаахтара буоллар, олохторугар дьолу көрбүттэрэ буоллар, сэмэй үчүгэй олохтоохторо буоллар, толору дьоллоох да итинник саҥа-иҥэ таххыа суох этэ. Дьарык баар буоллаҕына. Киһи дьарыктаах буоллаҕына, үлүһүйэн, үөрэ-көтө тугу эрэ дьарыгырар буоллаҕына, ол атын киһи олоҕугар олох да наадыйбаккын. Уонна үчүгэйдик сыһыаннаһаҕын киһиэхэ. Хайдах да киһи буоллун, аһа. Хайдах да киһи буоллун. Ала буоллун, кылар буоллун, тараҕай буоллун, эбэтэр тугу эрэ кэпсээтин, түүлүн кэпсээтин да бу киһи. Эбэтэр ханна эрэ ол транска киирэн баран да, турукка киирэн баран тугу эрэ көрбүтүн кэпсээтин. Оннукка холобура үчүгэй санаалаах, холобура үлүһүйэн дьарыктаах, эҥин бэйэтин иһигэр дьоллоох киһи оннукка наадыйбат. Хата хайгыан сөп. Хата бу аһаҕастык кэпсиир киһи баар эбит диэн. Бүттэ уонна ааһа турар. Инньэ гынан ити дьоннор эмиэ өйдүүбүн, биллэн туран наһаа үчүгэй олохтон буолбакка, ыарахан олохтон итинник буолаллар. Ханнык баҕарар дойдуга хейтердэр бааллар, ол аата итинник хаҥарар дьоннор. Ханнык баҕар дойдуга бааллар. Ол гынан баран сорох сиргэ хойуу, сорох сиргэ арый ну, намырыын. Намырыын буолар. Ол гынан олох суох буолбатах. Хим биир киһи хас биирдии киһи иһин биир кимиэхэ эрэ сөбүлэтэр, кимиэхэ эрэ абааһы көрдөрөр дьоннук баар буолла. Мин эмиэ ол онтон туохтаҕын уратым суох. Миигин абааһы көрөр элбэх. 30% абааһы көрөр миигин. Чэ баҕар биэһон да бырыһыан буолуон сөп абааһы көрөллөрө буолуо. Мин ону баалаабаппын. Абааһы көрдүннэр бээлэрин олохторо. Миэхэ ол хайдах даҕаны дьайбат. Тилиим халыҥаабыта. Ото биэһон бырыһыан баҕар сөбүлүүллэрэ буолуо. Дьэ ол биэһон бырыһыантан отута олох сөбүлүүллэрэ буолуо, таптыыллара буолуо баҕар. 20 бырыһыантан маннык тэһин не. Куһаҕан да үчүгэй да буолбатах. Саха итэҕэлинэн киһи хас биирдии киһи күрүөлээх диэн дии. Ону эн оттон күрүөн улаата бөҕөх була дии. Онуттан киһи маннык сааһыран истэҕинэ, улаатан истэҕин аайы бөҕөргүүр дуу, эбэтэр олох кыра эрдэххиттэн бөҕө буолуон сөп дуу. Ити туохтан тутулуктааҕый? Бу төрөппүт тапталыттан дуу, осунан туохтан эбэтэр киһи бэйэтэ хайдах ону хайыан эбит? Киһиэхэ тирэх баар буолуохтаах. Тирэхтээх киһи тулуурдаах, дьулуурдаах буолар, бэйэтигэр эрэллээх. Уонна оннук киһи күрүөлээх-хаһаалаах буолар. Тирэх диэн нууччалыы эттэххэ опора. Тирэх буоллаҕына киһи оҕо эрдэҕиттэн тохтуур, оҥоһуллар. Оҕо эрдэххиттэн өскөтүн дьиэ кэргэн иһигэр үтүө сыһыан, дьиэ кэргэҥҥэ үчүгэй иитиллии, ол оннук оҕо холобура тирэхтээх ананар. Төрдүлээх, өбүгэлэрдээх киһи хаһан баҕарар бэйэтигэр улаатан эрэллээх буолар. Туллаҥнаан хаалбат. Туллаҥнаан да хааллаҕына бэйэтин булар. Ол гынан баран хас биирдии киһиэхэ ол оннук төрөппүт тирэҕэ тугу нууччалыйтаха поддержката эҥин тиийбэт буолуон сөп, сороххо олох да суох буолуон сөп. Ол оннук түгэҥҥэ хайдах гынабытый диэн куруук ыйыталлар. Ол оннук түгэҥҥэ киһи тирэҕи итэҕэлтэн ылыахтаах. Итэҕэллээх буолуохха наада. Биһиги итэҕэлбит Айыы Тойон Таҥара. Мин эбэм кыра эрдэхпиттэн ону кэпсиир этэ. Айыы Тойон Таҥараҕа үҥк, Айыы Тойон Таҥараттан көрдөс диэн. Кини эмиэ оннук көрдөһөр этэ, миигин оннук үөрэппитэ. Инньэ гынан улаатан баран, холобура, эһиги тирэҕэ суох сананар буоллаххытына, төрөппүт да туга иитиитэ, маннык туга таптала көмөлөһүүтэ суох буоллаҕына, таҥараттан ылаһатаан, үөһэттэн көрдөһөн. Ис туруккутугар итэҕэллээх, куккут, куккут баай буолар оннукка, куккут эһиэхэ көмөлөһөр, санааҕытыгар тирэхтээх сананаҥҥыт тугу баҕарар кыайыаххытын сөп олоххутугар араас ыарахаттары барытын үчүгэйдик туоруоххутун сөп. Киһи олоҕугар ыарахаттар син биир баар буолла. Олох нус-хас олохтоох киһи диэн орто дойдуга суох. Хайа да омук буоллун, ханна да төрөө, тургутуулар кэлэллэр. Син биир кэлэллэр. Ол оннукка киһи тирэхтээх буолан Оннук тирэхтээх киһи бэйэтигэр эрэллээх буолар уонна күрүөлээх-хаһаалаах, куһаҕан санааҕа ылларбат, тастан куһаҕан дьайыыга санааҕа ылларбат, бигэ туруктаах уонна оттон сайдыылаах сайдыыга барар. Эн өссө ити ис-тас өйдүүнэр араҕан дии, итиннэн дьон сүрүннээн төкүннээҕи олоххо биһи тас өйбүтүнэн да бу туох эрэ наада, миэхэ суумка наада, ас наада диэбит курдук да. Оннук сылдьыбат онтон бу онтон ол туруктан киһи хайдах ис өйүгэр тиийиэн сөбүй? Ис өйү кытта кэпсэтэр наһаа ыарахан. Ыллыҥ даҕаны маннык ээ чэ эт эрэ иҥин ону хатаммат. Кини наһаа иһирдьэ, наһаа олох киһи өйүгэр биллибэттик олорор, киһи тас өйүгэр биллибэттик олорор туспа туох буолар иһинээҕи маннык энергия. Эн эккин-сииҥҥин, эккин-хааҥҥын барытын салайа олорор. Иһинээҥи өй эйигиннээҕэр өйдөөх буолар, тас өйгүнээҕэр өйдөөх, барытын билэн олорор эрдэттэн. Киэһэ чуумпуран баран биирдэ кэпсэтиэххэ сөп. Уонна түүн киһи алтыһар иһинээҕи өйүҥ дьэ түүн тас өйгөр образтары быраҕар, ол аата түүл түһүгүн. Тас эйгэни кытта алтыһан маны таска таххар. Таска таххан барытын билэн-көрөн кэлэр. Барытын билэн-көрөн, эн истибэтэххин истибит буолар, көрбөтөххүн көрбүт буолар. Уонна оннук тас эйгэни кытта алтыһан баран төптөрү хасыарда хасыарда буолуодуттан дириҥ түүл кэнниттэн таһынааҥы түүл хаҕаланар өйүҥ били сынньанар кэмэ ол кэмҥэ маннык киирэр иһирдьэ уонна дьэ тас өйгүн кытта күнүскү кэмҥэ алтыһыан сөп эн билбэккинэн. Ол оннук түгэҥҥэ холобура киһи сарсыардаттан сынньанан туран ман сынньаммыт төбөлөөх тураҕын уонна туох эрэ идея киириэн сөп эбэтэр өйдөөн кэлэҕин ээ түүл көрдөххө сорох киһи түүлээх буолар түүлүн өйдөөн хаалар диэ үчүгэй Аха ол аата ол киһи өйө түүлүн үчүгэйдик хайыыр өйдүүр память запоминает Ол оннук өйдөөн кэлэн баран аа мин оччоҕуна маннык гына илиппин диэн олоҕугар туох эрэ суолларын маннык тобуларга хардыыларын көрөрүгэр көмөлөһүннэриэн сөп. Ис өйү туругу кытта кэпсэтэр практика буолар нууччалыы эттэххэ куруук дьарыктаныахха наада онон күн аайы. Оччотугар бу икки өйү кытта биир дьүөрэлээн биир курдук тутан сылдьыаххына буоллаҕа олох бииринэн эрэ эмиэ олорбоккун буоллаҕа Былыргы таҥараһыттар холобура буддистар ити нирвана диэн баар дии ити тас өйдөрүн арааран кэбиспит дьоннор буолаллар кинилэргэ ас наадата суох таҥас наадата суох туох даҕаны били биһиги күннээҥи бу кыһалҕабытын кытта сибээстээх эттиктэри һээкэйдэри кытта олох алтыспаттар үҥэ-үҥэ олох иһинээҥи туруктарынан олороллор Биллэн турар, ол дьоннор биһиэхэ билигин таҥара курдуктар. Олох атын турукка тиийбит дьоннор буолуохтара. Олох атын турукка олорбут дьоннор уонна ол оннук турукка кэлиэххэ сөбүн дакаастаабыт, бэйэлэринэн көрдөрбүт дьон буолаллар. Билигин оннук киһи суох. Мин оннук сороҕор буолуохпун баҕарабын. Барытын быраҕан бараммын, улуйа-улуйа ойуурга сүүрэ алыахпын баҕарабын. Ойуурга олоруохпун баҕаран кэлэбин сороҕор барытын олох туох баар сирдээҥи бу бу аныгы үйэ биэрбит малларыттан-салларыттан барыттан аккаастанан бараммын ойуур иһигэр отуу туттан баран кыылы-сүөлү айылҕаны кытта алтыһа-алтыһа олоруохпун баҕаран кэлэбин. Ол гынан баран бу баар бу орто дойдуга олорор билиҥҥи аныгы үйэҕэ олорор дьоннору кытта эмиэ да маннык тэҥҥэ сылдьаммын алтыһыахпын баҕарабын диэним тас өйүм кыайар холобура. Ис өйүм ону баҕарар. Наһаа алтыһабын буоллаа дии ис өйбүн кытта ону тас өйбөр этэр буоллаа дии оннук ойуурга барыахха диэн. Ону, ону мин һуох диибин. Тэҥҥэ бу дьону кытта, дьону-сэргэни кытта тэҥҥэ олоруохпун баҕарабын. Тоҕо диэтэр мин көмөлөһүөхпүн баҕарабын, салгыы үлэлиэхпин баҕарабын, наһаа элбэх соруктаахпын, онто олоруохтаахпын, ойуурга олороммун, ону хайдах да оҥорор кыаҕым суох диэн. Өй-сүрэх бүппэт мөккүөрүм курдук тас өй уонна ис өй мөккүөрэ күн аайы. Миэхэ. Атын дьоҥҥо оннук буолбатах буоллаа дии биллэн турар. Миэхэ оннук. Онуттан хаһан маннык тугун булуом дии саныгыный? Мин билигин инньэ гынан сөбүлэҥҥэ тиийэн эрэбин. Тас өйүм ис өйбүн кытта сөбүлэҥҥэ кэлэн оттон ойуурга туох ылбытым сир. Аха. Уонна олону тас өйүм барытын суоттаан, хайаан, барытын көрөн-истэн дьиэ туттааһыҥҥа игин токкуйдуу. Уонна сайыҥҥы өттүтүгэр онно даача курдук олоробун. Онтон кыһыҥҥы өттүтүгэр манна чэһитинник тэҥҥэ тутан хайаан эрэбин. Сөбүлэҥҥэ кэлэн. Тус олоххун кэпсиэххин сөп дуу? Тус олоҕум оттон наһаа элбэх түһүүлээх-тахсыылаах. Оттон хаста даҕаны кэргэн тахса сылдьыбытым. Бэйэбэр сөптөөх мин олохпун тулуйар, мин майгыбын тулуйар киһи көстө илик. Баара буолуо гынан баран билигин холобура ол туһунан улаханнык санаабаппын. Атын тугум үлэм элбэх. Бэйэтин ытык киһи бэйэтин олоҕугар барытын орто сиэринэн тута сатыахтаах диэни билэбин. Хас биирдии киһиэхэ доҕор атас наада, чугас доҕор баар буолуохтаах диэн барытын өйдүүбүн. Кэмэ кэллэҕинэ кэлиэҕэ, мин ону билэбин. Кыыстаахпын. Эдэр сылдьаммын оҕоломмуппуттан холобуру бэйэбэр махтанабын. Билигин бу өйдөммүт сааспар кэлэн ыарахан буолуо этэ оҕолонор. Тоҕо диэтэр мин олоҕум туга соруга дьоҥҥо ананан буоллаҕа дии бэйэм олохпор буолбатах инньэ гынан ыарахаттары көрсүөм этэ. Инньэ гынан кыыһым билигин 18 улахан оҕо. То оҕо буолуо да улахан киһи. Үөрэнэр студентка. Бэйэтин олоҕун суолун бэйэтэ оҥостор. Мин онну мэһэйдээбэппин, харгыс буолбаппын. Көннөрү этиэхпин сөп, салайыахпын сөп уонна быһаарыныытын бэйэтэ ылынар. Уопсайынан бу аныгы саха дьахтара хайдах буолуохтааҕый эн санааҕар? Аныгы саха дьахтара биллэн турар сайдыылаах буолуон наада. Билигин буоллаҕына цифровизация, технология эҥин бу тимир кэмэ диэн ааттыыбын. Онно тэҥҥэ барсан иһиэхтээх. Кыргыттарга буоллаҕына убаастабыллаах сыһыан, холобура, тулалыыр эйгэҕэ 56 саастарыгар итинник куһаҕан негативнай куһаҕан тыллары суруйа олорботторун курдук. Үтүө санаалаах буоларга иитиэххэ наада. Аха, уонна чэ, саамай сүрүнэ билии-көрүү, сайдыыга тардыһыы уонна аан дойдуну эмиэ көрө үөрэниэхтаахтар. Аан дойдуну нууччалыы эттэххэ путешествие буолла дии. Төһөннөн айанныыгын, аан дойдуну көрөҕүн, оччоннон сайдыы кэлэр. Уонна мин кыргыттары осанан дьахтар эр киһи диэн араарбаккабын киһи диэн көрөбүн. Бастатан туран киһи, ол кэнниттэн дьахтар, эр киһи, онтон идэлэрэ кэлэр. Киһи кыыс киһи быһыытынан биллэн турар ити эппитим курдук сайдыыга уонна тулалыыр эйгэҕэ үтүө сыһыаҥҥа үөрэниэхтээх бастатан туран. Онтон дьэ бу киһи аймаҕы тэнитээһин туһунан саныахтаах. Бастаан сайдыы, онтон дьэ ыал-күүс буолан оҕо төрөтөн аһа салгыы киһи аймаҕы тэнитэргэ үлэлэһиэн сөп. Мин кими даҕаны ол хайаан да маннык буолуҥ диэммин ыҥыран этэр буолбатахпын, бэйэм көрүүбүнэн, миэхэ хайдах оҕо эрдэхпиттэн үөһэттэн эппиттэринэн онон этэбин. Киһи өйүн тутан баран биирдэ дьэ ыал буоларга, оҕо төрөтөргө дьэ турунуохтаах. Биллэн турар, хас биирдии киһиэхэ араас туох түгэн. Ким эрэ эрдэ мин бэйэм холобурбунан көрдөххө да, эрдэ оҕолонон, кэргэннэнэн, ол өттүн билэн да, холобура, оннук эмиэ барыан сөп. Ол гынан баран ис туруктарыгар тирэҕэ суох киһи тирэҕэ суох киһи кыыс. Бастаан киһи, онтон кыыс. Ыһыллан хаалыан сөп, холобура, наһаа эрдэ оҕолонон дуу, эбэтэр оннук ыксаан, кэргэн тахсан, хайаан үөрэммэккэ хаалар түгэннэрэ элбэх. Кистээбэккэ эттэххэ оннук. Олорон хаалыы, сайдыбакка хаалыы. Уонна 56 саастарыгар куһаҕан отзывтары суруйаллар. Оонньоон этэбин аһа. Оннук сайдыбакка, өрө тахсыбакка хаалыы элбэх көстүүтүн көрдөҕүм дии олохпор, дьоннору кытта алтыһарбар. Ол иһин төһө даҕаны эрдэ оннук саҕаламмытын иһин тус олоххутугар да оннук сайдыы биир өттүтүнэн да таҕыстаҕына үөрэниҥ. Марияна эппитиҥ дии дьоҥҥо көмөлөһөммүн, энергиябын биэрэммин ыалдьыбытым диэн дии. Итини таарыймыахха эрээри, холобура билигин эмиэ салҕыы иһин биир дьоҥҥо көмөлөһөн дьаҕын тукайым ол эмиэ бу хатыланыы диэҥҥин куттанаҕын дуу, эбэтэр хайдара уже маннык атын оҕустук сыһыаннаһаҕын ол иһин куттаммаккын дуу? Туосанан бу маннык үлэлиирим туох диэххэ Сорох итэҕэли кытта сибээстээх дьоннорго грех курдук улаата аньыыны оҥоро сылдьаҕын диэн диэн өйдөбүллээхтэр. Ол иһин мин ыалдьыбыппын, хайаабыппын чэ ити аньыыны хараны оҥороҥҥун ыалдьыбыккын диэн өйдүүр дьоннор бааллар. Мин ыалдьыбытым диэн буоллаҕына оттон биллэн турар наһаа элбэхтэ көмөлөһөн, үлэлээн, хааным эргийэн бу өттүбүнэн мэйиибэр тымыр үллэн таҕыстаҕа дии. Бу мэйии өттө үлэлиир буоллаҕа дии тас өйкэнэ. Ону ону буоллаҕына мин дьылҕа хаан биллэрдэҕэ дии диэммин оннук ылынабын. Бу Наһаа бэйэҕин умнан тураҥҥын биэримэ диэн хэрэтии курдук бурдук бэйэҕин харыстаныахтааххын диэн биллэрии быһыытынан ылыммытым сэрэтии. Инньэ гынан билигин бэйэбин харыстанабын. Наһаа маннык олох умса түннү урукку курдук ол Биэстии-алталыы киһини кытта көрсүспэппин күҥҥэ, урут оннук этэ. Биэстии-алталыы киһини кытта көрсөр этим күҥҥэ. Наһаа ыарахан этэ. Бэйэбин да эдэр буоламмын буолуо, массыына курдук туттар этим. Туох эрэ оборудование, автомат курдук. Уонна ону дьон киһи элбэхтик үлэлиэхтээх диэн миигин ону ииттэхтэрэ дии. Киһи үлэлиэхтээх, умса-төннө түһэ үлэлиэхтээх диэн. Үлэһит киһи дьоллоох диэн. Ким үлэлиир ол аһыыр диэн. Аһаа, ким үлэлиир ол аһыыр. Үлэлиэхтээххин диэн. Инньэ гынан олох наһаа күүскэ үлэлээн ону мин билинэбин. Нагрузка. Аһаа, билигин оннук буолбатах. Мин онтон ыарыыттан, өлүүттэн иин куттаммаппын. Кэлэр кэмигэр кэлэр, син биир тургутук ыытар буоллахтарына оттон ыытыахтара. Ол аата ол тургутугу ааһыахтаах эбиппин. Ол онно мин холобура улаханнык куттаммаппын уонна туора куһаҕан курдук иһин санаабаппын. Буолуохтаах буолар. Оннуттан билигин ол бэйэбин харыстанаммын оннук ыадьыам иинньэн токкуй суох. Туннааҕы ыадьыам диэһи таха киһи ыадьыа тугуттан санаа Аха, бэйэни эмиэ оннук турукка килэрээһиэххэ сөп. Ой, ыадьаары гынным иин диэн. Мария, хайдах инньэнэргин сөбүлүүгүнүй? Айылҕаҕа дуу, хайдах дуу, туох дьарыктааххыный сөп дьиэҕэр уоккар? Саамай сөбүлүүр дьарыгым айылҕаҕа балыктааһын. Уу, уу сүүрээнэ. Маны ууну көрдөхпүнэ, уу аттытыгар олордохпуна уоскуйабын. То дьоҥҥо үксүтүгэр да оннук буолуо. Айылҕа киһини саамай ыраастыыр, киһини ыраас санаатын, өйүн санаатын сааһылыыр айылҕа буолар. Айылҕалыын киһи элбэхтэ алтыһыахтаах, айылҕаттан тэйиэ суохха наада. Киһи онтон сэниэ, күүс ылынан олоҕугар эмиэ оттон көннөрүүнү оҥостуон сөп. Өй, өйтөн санааттан куттан барытын искиттэн тахар буоллаа дии. Ыһыллыы, кэһиллии баар буоллаҕына айылҕаҕа барыҥ. Кыһын буоллун, сайын буоллун. Кыһын биллэн туран наһаа тымныыга буолбатах. Биһон кыраадыска буолбатах, да сылаас сиҥин күн буоллаҕына бара сылдьыахха сөп. Өрүс кытыытыгар иччилэри аһатан алаадьыла үс алаадьыны уурдубут даҕаны сөп холобура. Оннук сүгүрүйэн, көрдөһөн, ис туруккуттан көрдөһөн кэлиэххитин Ити ити алаадьы диэбиккэ диэри туохха аартыкка наһаа элбэх алаадьы дии. Алаадьы олох маннык арыына-арыынан иин урбут буолаллар дии. Ини хайдах гынан ити хайдах ини туох дии саныыгыный? Кыл да иһиэбэтэх буоларым баршаһытар дии барда. Сири наоборот киттитэр курдук. Итини уматыахха сөбө. Сыл буола-буола итини ыраастаан уматы уматтахха ол онно туох да куһаана суох анараа барар буоллаа дьэ. Ону уматан ол оһоххо уган уматыҥ диэн буолбата оһох биһиэхэ уот иччитин кытта сибээстээх. Көннөрү маннык кутаа оҥороммун бочка да иһигэр тимир бочка иһигэр кутаа оҥороммун онно уган кэпсэтэ-кэпсэтэ уматыахха сөп. Дьэ бу биһиги бу ыраастаан анараа тириэрт дии-дии маннык анараа ыытар курдук ол уматан ыытааһын буола буруо буолан ону таххан барыта тарҕанан бүтүөхтээх. Күдэҥҥэ көтүөхтээх. Дьэ Мария кэлэр сылга кэлэр сыл уопсайынан Саха сиригэр биһиги республикабытыгар хайдах буолуой? Кэлэр сылга араас уларыйыылар тахсыахтара. Туох эрэ үөрүүлээх-көтүүлээх түгэннэри көрөбүн. Хайдах көрөрбүнэн диэн буоллаҕа дии. Миэхэ маннык кыракый видео нарезкалар курдук видеонан маннык көрдөрөр курдук кыракый эпизодтар көстөллөр. Үөрүүлээх түгэннэр, хомолтолоох да түгэннэр бааллар. Саҥа хамсык туһунан кэпсэтиилэри истэбин. Араас долгуйуулар бааллар. Дойду былааһын кытта сибээстээх иҥин. 2 тыһыынча бу 24, 25 сылларга сүрдээх улахан түгэннэр бааллар. События диэбит. Хаһан да буолбатах түгэннэр эмиэ бааллар. Хамсааһыннар. Оттон кэм-кэрдии көрдөрүөҕэ. Таайтара эрэ этэбин. Наһаа маннык барытын аһаҕас лиискэ уурбаппын. Итэҕэйэр дьоннор итэҕэйиэхтэрэ, ким итэҕэйбэт оттон кокоска биэриэххитин сөп, бэйэҕит дьыалаҕыт. Мин онно холобура ону улахаҥҥа уурбаппын. Хас биирдии киһи бэйэтэ санаалаах туспа. Суруйууларбар ааҕыаххытын сөп. Бобуллубут туохха ситимҥэ тахсар суруйууларбар онно ааҕыаххытын сөп. Онто ийэҕэ хайдах көмөҕө өрүттэрэ хоһуй хайдах ханна бааргыный? Мин көмөҕө диэн буолуо сүбэҕэ амаҕа дии. Мин буоллаҕына онлайн интернет ситиминэн көрөбүн, хаартысканнан. Ханнык баҕарар дойдуга, улууска олороннор миэхэ хаартыскаларын ыытаннар ыйыталлар. Мин бастаан хаартысканы көрөн бараммын киһи олоҕун бэйэм кэпсиибин, тугу да ыйыппакка олорон. Олоҕун суолун көрөбүн киһи киэнин. Үксүтэ 80 бырыһыана сөп түбэһэр. Ол дьоннор холобура бигэргэтэллэр буоллаа дии, аһаа чахчы бу маннык диэн. Ол кэнниттэн дьэ ыйытыыларга киирэбит хас биирдии киһи тугу баҕарар ыйытар кыахтаах. Миэхэ туох тус олохтон саҕалаан мииттэн тус олохтон саҕалаан үлэҕэ-хамнаска буола турар балаһыанньаҕа тиийэ ыйыталлар. Онно мин барытыгар төһө кыалларынан эппиэттии сатыыбын. Оннуттан биирдэ эмит тус биирдиилээн маннык көрсүһүүгэ ыҥырыахпын сөп. Оннук суруйтараннар эмиэ суруйтарыы быһыытынан кэлэннэр кэпсэтэн барааччылар. Иккиэн эрэ маннык биирдиилээн аһа олорон. Картаны ыйын туһаммаккын да? Ох, уруут эдэр сылдьан 20 сыл анараа өттүтүгэр туһана сылдьыбытым. Дьону кытта алтыспытым сүүрбэттэн тахха буолла. Уһун дии. Ол аата билигин Төрдүм биирбэр барабын. Олох киһинниктиэн этиэ оҕо. Махтал. Ис туругум эдэр, эдэр ол иһин манныкпын. Онно бүтэһик боппуруостан олоҕум саамай улахан ситиһиитэ диэн тугу ааттыаҥ этэй? Онто дьоннор үксүн олохторун ситиһиилэринэн дьиэ кэргэннэрин этээччилэр оҕо-уруу оннук. Миэхэ буоллаҕына биллэн турар оҕом миэхэ ситиһии буолар буоллаҕа дии биллэн турар. Ол гынан баран саамай улахан ситиһиим оттон бэйэбин кыайбытым. Бэйэбин кытта уһуктан кэлиим, ону бэйэбин кытта сөп алтыһыым ол буолар миэхэ. Урут бэйэбин өйдөөбөт этим, ылыммат, өйдөөбөт, наар утаран тахсар этим. Бу 38 сааспыттан дьэ бэйэбин ылынан, өйдөөн, өй тутааһына кэлбитэ. Нууччалыы эттэххэ осознанность. Дьэ чахчы бу эпэрээссийэлэнэн бараммын, төбөбөр эпэрээссийэлээхпин буоллаа дии, ол ыарыыбын эмтэттэҕим дии. Дьэ ол кэнниттэн ол өйдөбүл кэлбитэ, ылыныы. Онно мин өйдөөбүтүм тоҕо бу маннык дьылҕа хараҕа тоҕо миин маннык тохтотто, тохтоо диэтэ, эмтэн сыт, сыт токкуйдаа диэн миэхэ маннык оҥордоҕо дии. Ону өйдөөммүн дьэ ылыммытым, бэйэбин ылыммытым. Уонна дьэ саҥа олоҕу олорор киһи курдук олоххо үктэммитим, саҥа суолга. Уонна дьоҥҥо тахсыбытым. Урут дьоҥҥо биллибэт-көстүбэт этим. Киинэҕэ уһуллубутум эрээри, Сардаана передачаҕа иҥин уһуллубутум эрээри, саһа сылдьааччыбын. Хайда эрэ саһа сылдьар курдук сылдьааччыбын. Интроверпын буоллаҕа дии. Дьону кытта улаханнык алтыспат, иин били маннык саһа көстө-көстө сүтэбин иҥин. Оннук сылдьааччыбын. Онтон дьэ бу кэлиҥҥи сылларга 3 сыл блогер буолан, киэҥ эйгэҕэ тахсан, сонуннарга иҥин барытыгар көстөн, урут хайа сонуннар буоллаҕына олох Хайа суох ини диэн били наһаа көстүбэтэх киһигин диэн санаалаах буолааччы. Билигин хайдах дьайдай ол маннык дьоҥҥор ыллыбытын, дьоҥҥо таххыбытын үчүгэй түттэн да? Үчүгэй. Үчүгэй мин төһө да кутум ол ойуурга бар диирин үрдүнэн ол да сөйбүнэн били өйдөбүлгэ кэллэҕим де бэйэни өйдөөһүҥҥэ ылынааһыҥҥа онно куппун ылыннаҕым де Ону бу тэҥҥэ тутарга билигин бэйэбин үөрэтэ сылдьабын. Холобура, ол сөбүлэҥҥэ кэллим, ол ойуурга аһаа уһаайба ыллым, хайаан оннук тэҥҥэ тутааһыҥҥа мин ону дьоҥҥо үөрэтиэхпин баҕарабын. Хайдах гынан киһи бэйэтин олоҕун көннөрөрүгэр, хайдах сыалы ситиһэргэ, хайдах үлэлээн-хамсаан, холобура, мин урбаанньыт буоллаҕым дии. Урбаанньыт буолан төрөөбөтөҕүм. Мин атын идэлээх төрөөтөҕүм дии. Ол гынан баран үрдүк айыылар миэхэ пенсия анаабаттар диэн син биир эттик эйгэтигэр дьону дьон ортотугар олоробун, онон хайдах эрэ үлэлиэхтээхпин буоллаа дии. Ол иһин бэйэ бородууксуйатын таһааран, талааммын, туохпун, дьоҕурбун сайыннаран, дьоҥҥо үтүөнү эмиэ аҕалар туохтара таһаардаҕым дии. От чэйдэрбин, үрүҥ көмүс киэргэллэри бу кэтэ олоробун холобура. Харысхаллары таһаарабын. Таҥас таһаара сылдьыбытым гынан баран бириэмэм тиийбэтинэн сатамматаҕа. Ол гынан баран син биир оннукка төннүөм дии саныыбын. Таҥас миэхэ эмиэ биир сөбүлүүр өттүм буолар. Кыыс дьахтар быһыытынан таҥас диэҥҥэ үчүгэйбин. Сөп, Мария биһиэхэ бу Мария Сырдык Күүстин диэн псевдонимын дуу, уже паспоргар инник сылдьар дуу? Мин Мариса диэммин паспорбунан бэйэм ааппын уларыппытым уонча уон сыллааҕыта ааппын уларыппытым. Онтон инньэ сылдьабын. Сырдык күүс диэн буоллаҕына киинэ баар. Николай Донской киинэтэ оруобуна 10 сыллааҕыта тахсыбыт киинэ. 2024 11 сыла буолар ол киинэ. Ол онно мин сүрүн оруолу оонньообутум. Ол киинэ Сырдык күүс диэн аата киинэ аата курдук этэ. Ол гынан дьоннор миигин Мария Светлая, Мария Свет куруук сырдык диэн ааттыыллар этэ. Миигин кытта алтыһар дьоннор. Ол иһин сырдык күүс диэн оннук иҥэ албыта миэхэ ол аат. Норуот ааттаабыт аата бэйэм ылыммыт аатым буолбатах. Билин хос аат курдук өйдөһөн дьаҕыллаҕай. Аха, тол туохпар блогерство бар, эн осанан сырдык күүс диэнин үксүн билэллэр. Ата те ааты уларытыы эмиэ чэпчэки буотах киһи ылла да аатын уларыппат буоллаа дии. Эйиин ону туоҕун аҕалбытай оннукка? Мария диэн этим, эбээм аатынан. Эбээм дьиҥинэн Мария диэн пааспарыгар аата оннук сурулла сылдьар этэ буолан баран Маайа диэн этэ. Ол иһин эбээ Маайа от чэйдэрэ диэн ити маһыннаахпын, сыахтаахпын диэн производственный. Кини кини хайда эрэ тугу этэ норуокка кини Маайа диэн этэ. Маарыйа диэн пааспарыгар этэ. Ону кини аатынан ол Маарыйа диэтэхтэрэ дии миигин. Ону хайда эрэ кини бэйэтин аатын ылыммат, мин эмиэ ол ааты ылыммаппын, ол иһин эбээм Маайа дэнэрин курдук мин Мариса дэммитим бэйэбин. Кинини үтүктүбүт курдук Иккиэн Маарыйаларбыт быдьыгына буолан баран норуокка атыннык ааттана сылдьабыт. Мин Милана онтон ыламмын пааспарбар уларыппытым. Пааспарбар сырдык күүс диэн суох. Сөп, Мария, биһиэхэ кэлэн ыалдьытаабыккар махтал. Үчүгэй баайдык кэпсэттибит диэн аатым. Махтал. Ситиһиилэри. Өссө да көрсүөхпүт диэн. Махтал.